Syalom ma hubanta haganupan. Horas. Paima ipungkah hita ibadah parmingguanta sadari on, ase dear inonaktifhon hita ma lobei handphoneta masing-masing tene, ase ulang terganggu ibadahta bani panorang on. Topik bani mingguan banta ai ma marolob-olob ibagas Jahowa. Na maminggu Misericordias Domini. Hata haporsayaonta sadari on ai ma humbani Niceanum. Bani na mamasuki ibadah, ibere hanami panorang banta, ase saat teduh ma tongkin, ibere hanami ma panorang. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 497, ayat 1 pakon ayat 2, holong ni Jesus manggomgom. Ayat paduahon riap hita holi jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata pargogoh na so tarimbang. Ham do na manjadihon langit pakon tanoh on ronsi haganup isini. Tonduy-Mu na pansing ma mambobai hanami, ase lambin ididah hanami habanggalon pakon kuasa-Mu. Idop ni uhur-Mu do na manramotkon hanami, pakon na pasirsirhon haganup na porlu bani goluhnami. Puhoi Ham ma uhurnami, ase ipuji janah idodingkon hanami habanggalon pakon pambahenanMu in, marhitei parsombahonnami on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma huria, mandoding hita. Patut hita martarima kasih, mamuji Tuhan in, halani panorang on, ibere do boi hita sada, laho pasangapkon goranNi in, marhiteihon ni na mandodingkon lagu humbani Haleluya nomor 1, ayat 2 pakon 3, Jahowa sihol pujionku. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta humbani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, parholong atei humbani haganup jolma. Isuruh Ham do hanami manaksihon holong, hasintongan ampa hapintoronMu bani goluhnami i dunia on. Tapi gati do hanami lang manjalo hasomannami jolma, songon panjaloMu hubannami. Masa do i tongah-tongahnami sikap na paidah-idah bohi ampa sitonggor jumbak. Age i negaranami pe, idompakkon hanami do pamolah-molahan halani agama, suku ampa ras. Ham Tuhan, Maidop ma uhurmu mangidah hauhuron pakon pangabaknami dompak hasomannami jolma. Pargogohi Ham ma hanami, ase sisada uhur laho pataridahkon holong pakon hajongjongon, pajongjongkon hasintongan ampa hapintoronmu. Patalar Ham ma kuasa ni holongmu hubannami, pakon hubani hasomannami na lape mananda Ham. Ase lambin itanda janah iahapkon hanami holongmu, na lang paidah-idah ise pe i lobeimu. Sorapkon Ham ma Tonduymu na pansing bannami, ase ibagas putih ni uhur, borsih ni pingkiran hanami marparsaoran pakon haganup jolma. Ibagas Kristus Jesus Tuhan anjaha Sipaluah hanami, jalo Ham ma hanami, anjaha sasap Ham ma dousanami in. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ai mosor pe sagala dolok, anjaha dugur sagala buntu-buntu, tapi idop ni uhurhu seng anjai mosor humbam, anjaha padan pardameian na humbangku seng anjai morot, nini Jahowa na maridop ni uhur bam. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Domma isasap Tuhan in dousanta. Halani ai, tandai hita ma dirinta i lobei ni Tuhan in, ase boi tong sonang hita mandalani ari goluhta. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 236, ayat 1, ayat 2, pakon ni 4. Seng na tarhatahon haholonganni. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Lukas 1 ayat 46 das bani ayat 55. Lukas 1 ayat 46 das hubani 55. Itohu si Maria si Elisabet. Jadi nini si Maria ma, ipatimbul uhurhu do Tuhan in, marmegah-megah do tonduyhu mangidah Naibata sipaluah au. Ai itatap do haetekon ni jabolonni on, tonggor ma, ai olatni on partuahon ni sagala sundut ma au. Ai banggal do na binahen ni pargogoh in bangku, na pansing do goranni ai. Ai marsundut-sundut do idop ni uhurni bani na mangkabiarisi. Hagogohonni do ihorjahon tanganni, mambur merap do ibahen sigijang maruhur. Ipaturun do siparkuasa humbani paratas ni sidea, tapi ipatimbul do halak na etek. Na madear do igoki bani na loheian, tapi halak na bayak lumei do ipalaho. Iurupi do Israel juak-juakni in, mardingat idop ni uhurni ai, songon na hinatahonni bani ompungta, hubani si Abraham ampa hubani ginomparni sadokah ni dokahni. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagaskonsi. Amen. Mandoding hita. Pasangat hita ma Tuhanta, marhitei ni doding Haleluya nomor 404, ayat 1 pakon ayat 2, ganup ari do in. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on humbani ni sianom. Ahu porsaya bani Naibata na sasada in, Bapa pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh, ronsi haganup na tarida ronsi na tarida. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus na sasada in, Anak sasada ni Naibata, na tinibungkon ni Bapa in sanggah na pe dong dunia on, Naibata humbani Naibata, na lihar humbani na lihar, Naibata na sintong humbani Naibata na sintong, na itubuhkon lang na itompa, sisada hadirion pakon Bapa in, Marhiteihonsi do ijadihon haganup. Halani hita jolma pakon haluahon do Ia susur hun nagori atas, na gabe daging marhitei Tonduy Napansing, humbani si Maria sanggah na pe haliaban anjaha gabe jolma. Na iparsilangkon manghophop hita bani panorang si Pontius Pilatus, manaron na parngit janah itanom. Anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon, mangihutkon surat in. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Bapa in. Janah mulak manggila marhasoman hasangapon, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Seng dong ujung ni harajaonni. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Tuhan janah Sipagoluh, na roh humbani Bapa pakon Anak in, sisombahon janah sipasangapon rap pakon Bapa ampa Anak in, na dob marsahap marhitei nabi-nabi. Ahu porsaya bani kuria na sasada in, kuria parsadaan na pansing anjaha apostolis. Ahu manaksihon pandidion na sasada in, bahen hasasapan ni dousa, anjaha mangarap do ahu bani parpuho ni sagala na dob matei, pakon bani hagoluhan simagira. Amen. Hundul ma huria, mandoding hita. Sisada angkula do hita haganupan. Halani ai, halani sada angkula do hita, marsiurupan ma hita bani haganup horja, ase taridah humbani ramosni pakon ni haganup buahni. Marhiteihon in tarmulia Tuhan. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 446, ayat 1 pakon ayat 2, sisada angkula. Sisada angkula do hita ganupan, ragam ni pagori do hita tongon. Na sombu bayak dos do in bani Tuhan, seng dong ilio isarihon do. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on hajojor. Jolom ma Jesus tulang Ham pandun, ase tabun marbuah na ramos. Dodingon hita use bani ayat na paduahon. Tanda ni sisada angkula do hita, rap marpangarapan bani goluh in. Nai do bani horja rap marsiurupan, ulang do na marsidalian ijin. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on hajojor. Jolom ma Jesus tulang Ham pandun, ase tabun marbuah na ramos. Salom janah horas ma hubanta haganupan. Ya, ibagas gok malas ni uhur, hanami mangkatahon selamat beribadah, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Secara khusus bani nasiam na baru pertama sekali beribadah i GKPS Depok atap adong na hadir panorang on, kami harapkan untuk berdiri di tempat untuk memperkenalkan diri. Ya, mulia. multimedia bisa diarahkan ke dong keluarga Bapak na i tongah. Boi nasiam patandahon diri, markuria i dia, tujuan roh hu Depok. Sari Matondang tene. Oh iya, dear Bapak. Nasiam hu Depok, kunjungan keluarga? Oh iya, dear. Ya, terima kasih, hundul ma nasiam. Inang na i pudi? Oh iya. Ya, dear. Hita haganupan sadari on, domma rup pakon hita marminggu homani, ai ma Kedan Tondang pakon Indri boru Damanik, na domma manjalo pamasu-masuan partongahjabuan bani 19 Maret. Jadi holi sanggah selesai ibadah, ibere hita do tanda kasih hubani keluarga on. Bapa inang na maposo haganupan, ibasa hanami ma na songon patangkaskon tingting ni kuria bani Minggu Misericordias Domini, 19 April. Sadari on pelayan ibadah bani ibadah KBI pakon KBS ai ma Bapak Presesta, Pendeta Jan Kris Sinaga. Selamat melayani Bapak Preses. Kemudian ibadah sore, pelayan firman ai ma Pendeta Doktor Martin Lukito Sinaga. Bunga altar na mamberehon sadari on ai ma keluarga Jekri Saragih, inang boru Damanik na hun sektor Emaus. Tonggohon hita kuriata na ibagas parnaboritan, ibagas minggu on, on ma kunjungan ni diakonia hubani inang Hotmaida boru Damanik, boru Sinaga, tabi, sektor Kolose, kemudian kunjungan hubani inang Juliana boru Damanik. Na masuk hu rumah sakit ibagas minggu on orang tuata inang Wisnawari boru Damanik, sektor Samaria masuk rumah sakit Hermina, Depok. Kemudian tonggohon hita Bapak Mestia Ganda Dear Purba, pargotong ni Pendeta Mersiana Saragih, masuk rumah sakit i Rumah Sakit Elizabeth Medan. Kemudian anak sekolah minggu Gavino Sean Purba, niombah ni keluarga Andi Purba, inang boru Sumbayak sektor Pilipi, masuk i Rumah Sakit Sentra Medika. Pakon na irawat i rumah sakit orang tuata Nyonya Sintua Bestin Silalahi i Rumah Sakit UI, kemudian Bapak Jesendi Siallagan pakon niombah ibagas pemulihan. Barita pusok ni uhur roh humbani keluarga Boi Tulus Simanihuruk, inang boru Damanik, bani parujung goluh ni Bapa Simatua, ai ma Bapak Pardi Damanik, bani ari Senin tanggal 13 i Rumah Sakit Evarina Brastagi. Sadari on pangapohon hubani keluarga tinading ni almarhum Nyonya Sintua MH Damanik, inang Ratna Ida Srijati boru Saragih. Pandidion na pansing sihol iadongkon hubani niombah ni keluarga Jasariaman Purba, inang boru Panjaitan, bani ari Minggu on tanggal 26. Kemudian bani Minggu tanggal 3 Mei, ai ma hubani niombah ni keluarga Kevin Rivaldi Girsang, inang boru Sinaga, sektor Kana. Sihol iadongkon do marpadan marhajabuan, ai ma Ade Bayu Anggara, warga na maposonta, na baru masuk minggu na lewat, pakon Christine Natalia Sinaga, niombah ni Bapak Rajiman Sinaga, inang Estri Purba, sektor Kana. Parpadan sihol marhajabuan sihol iadongkon bani ari Sabtu 9 Mei. Mamulai nantuari das bani sadari on, kesehatan do hasomanta na hun sektor Kana i Sentul, Bogor. Kemudian hubani calon sintua, calon syamas, pembinaan bani ari Kamis, na mangajari ai ma Pendeta Martin Lukito Sinaga. Hubanta seksi bapa, undangan mengikuti kebaktian Padang, bani hari Sabtu tanggal 25 jam 9 i Sapadia Parung. Kemudian sesuai dengan program penggalangan dana untuk seksi bapa iadongkon bani ari Minggu on tanggal 26, janah target penggalangan dana humbani Teken Les ai ma 30 juta rupiah. Bani nasiam seksi inang, PA nasiam na martugas ai ma inang sektor Emmaus, PA nasiam bani ari Selasa, na mangajari ai ma pendeta resort. Kemudian hubani orang tua nami, lansia, pasca lansia Distrik 7 Jabodetabek, bani ari Senin, janah bani ibagas warta domma adong teknis pasal keberangkatan nasiam, ai ma jam 6.30 ase boi berkoordinasi pakon pengurus lansia. Bani seksi na maposo, ipamasuk pe ibagas wartata ai ma untuk pendataan warga na maposo. Kemudian sadari on iadongkon do partumpuan seksi bapa pakon seksi inang saresort i GPS Tajur Halang. Kemudian untuk pembinaan hubani pengurus na maposo resort, sihol iadongkon bani ari Jumat tanggal 1 Mei jam 10. Untuk kelas katekisasi na mangajari sadari on ai ma Bapak Presesta, kemudian minggu depan na mangajari ai ma pendeta resort. Terpuji ma Tuhan, das bani panorang on domma 81% na mangadongkon partonggoan juma tanganan na paduahon bani tahun on, atap 47 kelompok humbani 58 kelompok. Artini adong ope 11 kelompok na lape mangadongkon partonggoan juma tanganan, janah on ma dokumentasi partonggoan juma tanganan. Sonai do domma mardalan ibagas na dear partonggoan sektor na ari Jumat na salpu, dokumentasi partonggoan sektor, janah jadwal sermon hubanta haganupan majelis parhorja, sermonta bani ari Selasa, goran-goran na martugas domma adong ibagas warta jemaat, ase boi torih hita jadwalta. Kemudian jadwal partonggoan bani ari Jumat tanggal 24 April, sektor Bethesda i rumah ni na manjabui ai ma keluarga Jan Riaman Saragi, inang boru Nainggolan, ibaen i ruang gedung Sintua John A Saragi. Kemudian Emmaus i rumah ni keluarga Sintua Victor Tudu Purba, inang boru Saragi. Kemudian Jeriko na manjabui ai ma keluarga Jarinsen Saragi, inang boru Purba, ibaen i ruang gereja. Kana pakon Kolose partonggoan kosong. Kapernaum na manjabui ai ma keluarga Samas Hodiaman Sinaga, ibaen i lobei ni ruang doa. Kemudian Pilipi i rumah ni keluarga Persatuan Samosir, Sintua Romasni Girsang. Kemudian Samaria i rumah ni keluarga Jersey Purba, inang boru Sitorus. Majelis dan jemaat mengucapkan selamat ulang tahun, baik itu ulang tahun kelahiran hubani 23 halak na merayakan ulang tahun kelahiran, pakon ulang tahun pernikahan periode 19 sampai dengan 25 April. Topat sadari on merayakan ulang tahun kelahiran ai ma anak sekolah minggu Mateo Joyono Freddy Silaban, sektor Kana. Kemudian na merayakan ulang tahun pernikahan ai ma keluarga Jersey Rola Purba, inang Kristia Alpa Diera Sitorus, bani 19 April. Kemudian keluarga Jalinson Saragi, inang Mariati Purba, bani 21 April. Parpudi sahali, ibasahon hanami rekapitulasi keuangan periode 12 das hubani 18 April. Total penerimaan, baik itu melalui pos kas jemaat maupun penerimaan pos non kas jemaat, haganup ai ma 27.199.000 rupiah. Total pengeluaran ai ma 50.776.294 rupiah. Janah ijon domma isetorhon hita ai ma kas umum GKPS, janah Dengan kondisi keuangan yang semakin membaik, kita sudah semakin tepat waktu untuk melakukan penyetoran ke kas umum GKPS. Ibagas wartanta, domma ilampirhon ai ma na mambayar iuran diakonia, kemudian rekapitulasi dana parkir, kemudian laporan kas seksi sekolah minggu, pakon absensi kelas katekisasi. Sonai ma tingting ni kuria ibagas minggu on, salam ma hubanta haganupan. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, marulak-ulak do hanami mangkatahon tarima kasih hubamu Tuhan, halani iahapkon hanami do holongmu na banggal in i tongah-tongah ni pargoluhan nami Tuhan. Domma tongon idodingkon hanami doding puji-pujian hubamu, janah domma ipadaskon hanami tonggo nami hubamu Tuhan, janah domma homani ibege hanami ai ma tingting na masa pakon na sihol sipamasahon, pakon tingting parduitan i tongah-tongah ni kuriamu. Sai Ham ma na marpasu-pasu haganupan Tuhan, bani haganupan rencana-rencana pelayanan i kuriamu on. Ase boi tongon haganupan in mardalan ibagas na dear, romban hubani harosuh ni uhurmu. Terima kasih ma Tuhan, haganupan kegiatan ai ma sermon majelis, kemudian ibadah Paskah lansia Distrik 7, pakon haganupan Tuhan aha pe kegiatan-kegiatan na boi ihorjahon irencanahon hanami i tongah-tongah ni kuriamu. Ase Ham ma na marpasu-pasu haganupan Tuhan, janah haganupan hanami parhorja majelis na boi melayani marhiteihon haganupan pelayanan i tongah-tongah ni kuriamu, Ham ma na mamasu-masu hanami, ase talup hanami, ase boi hanami margogoh hanami Tuhan mangkorjahon haganupan rencana-rencana program pelayanan in. Sonai do homani pelayanan na domma ipamasa Tuhan i tongah-tongah ni kuriamu saminggu na salpu Tuhan. Martarima kasih hanami, ase haganupan in halani pitah halani ibagas pasu-pasumu do boi ihorjahon hanami. Atap adong ope na hurang bani pelayanan ai Tuhan, ase Ham ma na mangajar-ajari hanami, ase boi lambin dearna tongon pelayanan nami hu lobeian ni ari. Terima kasih ma Tuhan, domma homani itangar hanami ai ma tingting parduiton. Malas tumang uhur nami Tuhan, domma jenges haganupan pasal pardalanan ni parduiton i tongah-tongah ni kuriamu. Ase Ham ma na tongtong mamasu-masu hanami haganupan kuriamu GKPS Depok on. Na domma ibagas malas ni uhur marsibere-bere bani haganupan, manumpaki haganupan horja pelayanan i tongah-tongah ni kuriamu. Janah hanami majelis na boi mamake haganupan pardalanan ni duit an, ase boi tongon Ham ma na mamasu-masu hanami, ase boi mardalan ibagas na dear. Kuria nami ibagas parnaboritan Tuhan, iondoskon hanami hubamu, ase Ham ma na mamasu-masu haganupan tambar, sipanganan pakon haganupan paramedis, pakon keluarga na mangabaru Tuhan, ase bani ari-ari na laho roh, lambin boi tongon hasoman nami on sehat, jorgit, janah riap pakon hanami mamuji pakon pasangapkon goranmu. Terima kasih Tuhan, on ma tonggo na iondoskon hanami marhiteihon Jesus Kristus Tuhan sipaluah hanami. Amen. Paima ijalo hita hata ni Tuhanta, na gabe sijolomon bohalta bani goluhta siapari, marhiteihon ni Bapa Pandita, mandoding hita lobei humbani Haleluya nomor 219, ayat 1, ayat 2, pakon ni 3, marmegah-megah hita on. Sai dingat hita on tongon, mambaen sangap tongtong barita ni Tuhanta in marhitei parlahouta in. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Damei ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Syalom hubanta ganupan. Bapa inang, malas uhur bani sadari on, humbuei do nasiam hita na roh marminggu. Hape adong do acara homa i Tajur Halang. Malas uhur, hassi pe lang seramai sebelumnya, tapi lang mapakurangi ai bani malas ni uhurta mamuji pasangapkon Tuhan. Ambilan banta sadari on tarsurat bani Habakuk bindu 3 ayat 10 das hubani ayat 19, sonon ihatahon. Ididah dolog-dolog ham, gabe hitir-hitir ma, bah banggal pe manraja ma. Ipabogeihon luhung ni lautan ma sorani, anjaha iangkat ma tanganni hu atas. Soh do mataniari ampa bulan bani iananni, halani sondang ni lingkitmu na tolkas ai, halani mirlak ni lombingmu na marlinang-linang ai. Ilangkahi ham do tanoh on ibagas ringismu, anjaha idogei-dogei ham do bangsa-bangsa ibagas gilamu. Bingkat do ham laho mangurupi bangsamu, laho mangurupi na mininakanmu. Irosoki ham do tayub humbani rumah ni parjahat, anjaha iparseda ham do onjolanni das bani batu onjolan partoruh. Itolpus ham do marhitei panahmu ulu ni pambobaini, na roh songon halisungsung laho mangerap ahu, na marolob-olob songon halak na laho mangankon na masombuh bani na ponop. Ibontas ham do laut ai marhitei hudamu, margilumbang ma laut na bolak. Dob hubogei ai, gabe hitir ma angkulangku, bibirhu pe hitir do halani sora ai. Masuk do na masik hu bagas holi-holiku, anjaha rebat-rebat panlangkahku. Sip ma ahu, paima imahon ari hasusahan, na sihol roh bani bangsa na manosak hanami. Age pe seng marbunga ijai hayu ara, anjaha seng marbuah hayu anggur, lambang ia hayu jetun, anjaha seng mambere gogoh age juma, rasei biri-biri humbani iananni, anjaha seng dong be lombu ibagas harang. Age sonai, marolob-olob do ahu ibagas Jahowa, anjaha malas do uhurhu ibagas Naibata ni haluahonku. Naibata Jahowa do hagogohon bangku. Ibahen do naheihu usih songon nahei ni ursa. Ia do manogu ahu manlangkah bani ianan na gijang. Sibarjai ma dasni, hatamu ale Tuhanku arta siharganan ai. Bapa inang hita haganupan, sadari on Minggu na paduahon dobkonsi parpuho ni Tuhan Jesus. Na parlobei ai ma Minggu Quasimodogeniti, songon dakdanak na baru tubuh. Age pe sonaha kondisi, sonaha usia, tua muda, gabe dakdanak na baru tubuh do i lobei ni Naibata. Ya. Lalu sadari on Misericordias Domini. Idop ni uhur ni Jahowa do manggoki tanoh on. Kasih karunia Allah memenuhi bumi. Malas uhur bapa inang, janah ambilan sadari on mengangkat tentang doa dari seorang nabi, ai ma Nabi Habakuk. Pabotohkon hubanta, nabi ai ma sahalak pribadi na martonggo. Yang hari-hari hidupnya di dalam doa. Pasal on bapa inang domma langsung boi menginspirasi hita. Tontu mambobai halak Kristen, hita na marminggu sadari on. Supaya hidup kita jangan pernah lekang, jangan pernah tidak mengingat hubungan dengan Tuhan dalam doa. Pos do uhur bahwa pendeta, sintua, syamas, haganupan ai pribadi-pribadi na martonggo. Amen. Ya. Janah na paduahon pos do homa uhur anggo bapa age inang pribadi na martonggo do homa i tongah-tongah ni keluarga. Tentu anak-anak juga adalah anak yang selalu berdoa di dalam perjalanan hidupnya. Kita tadi sudah mengaminkan. Kalau kita sudah katakan amin, itu berupa pengakuan, lang boi be icabut ai. Bapa inang hita haganupan, pasal 3 kitab Habakuk on, maningon arusanta do homa secara ringkas humbani pasal 1 pakon pasal 2. Aha na terjadi ijai? Jadi Jehuda, kumpulan manusia, domma gabe humpulan ni halak na jahat. Janah Habakuk, ia ma gabe saksi pasal hajahaton ni Jehuda. Ibagas ai dia bergumul dan meratap. Ase Naibata marhorja laho paubahkon Jehuda humbani hajahaton ai. gabe bangsa, gabe pribadi na bujur. Berdoa, berdoa, berdoa. Tapi Bapa Inang, jawaban doa dari Nabi Habakuk, sungguh ia sendiri juga tidak menduga. Yang ada, Tuhan punya rencana lain, mendatangkan atau menghadirkan Babel untuk membuat Yehuda, bangsa yang jahat itu, semakin menderita. Sonai ma pambahenan ni Naibata dalam konteks doa Nabi Habakuk ini. Tapi Habakuk memproses dirinya. Sonai ia martonggo sebelumni seakan memaksa mengintervensi Tuhan. Lalu dia menyadari dan memproses dirinya bahwa itu tidak baik, tidak berkenan untuk mengintervensi Tuhan. Bapa Inang, hita haganupan, ongga do terjadi pengalaman sada keluarga yang mereka menyadari tidak baik mengintervensi Tuhan lewat doa. Ini kisah menarik. Dan ini pernah terjadi. Adong sada keluarga, Bapa Inang. Domma dikaruniai dua orang putri, boru, i rumah ni sidea. Malas ma namin uhur, jenges-jenges, bujur-bujur, humbani haetekonni domma tarida biak ai. Nah, tapi tetap do adong ibagas uhur ni keluarga on tonggo, lang sungkup pitah dua, halani porlu ope bani keluarga on anak dalahi. Setiap hari mereka berdoa. Setiap hari mereka meminta. Lahir anak ketiga. Jawaban Tuhan, anak perempuan. Tetap mereka meminta. Lahir yang keempat, kembali mereka harus terima jawaban dari Tuhan, anak perempuan. Bapa Inang, sampai anak yang ketujuh perempuan semua. Tapi bani sada panorang ada doa di antara keluarga itu, ayo kita berdoa. Iboto nasiam sonaha tonggo ni sidea? Bukan lagi doa meminta, tetapi meminta maaf. Maaf Tuhan, maafkan kami Tuhan. Kami selalu meminta hal yang sama berulang-ulang. Engkau tidak menjawab permintaan kami. Bagus, ya. Tapi mangindo do hanami homa Bamu ibagas tonggo nami on. Tuhan, ijai adong na ihaholongi hanami. Tolong Ham ma na ihaholongi hanami. Bahwa mereka meminta satu dan tidak ada syarat laki-laki atau perempuan. Tolong Ham ma sidea ijai. Bapa Inang, hita haganupan, dia tersadar akan doanya yang mengintervensi Tuhan, tapi Tuhan ubah dia menjadi mendoakan orang lain, berempati, ada di sana. Artini dalam bahasa kita, hurang aha be malas ni uhur anggo domma pitu. Lalu dia berdoa di sana, meminta satu tanpa syarat. Bapa Inang, hita haganupan, tentu pengalaman yang seperti ini ketika terjadi di dalam hidup kita, bukan berarti untuk mengatakan berhenti berdoa, tetapi kita bisa Tuhan ubahkan untuk syair, untuk bahasa daripada doa kita. Jadi Habakuk ijon, dia memahami Tuhan itu baik. Kalau Tuhan baik, dia juga memahami kalau dia memiliki apa yang disebut kelayakan untuk meminta. Dan dia menyesuaikan dengan pikirannya. Kalau Tuhan itu punya kuasa, dia bekerja hari ini juga. Tuntas Yehuda itu diubahkan. Tapi apakah mungkin sungkun-sungkun ni Nabi Habakuk ai? Apakah mungkin yang sangat jahat dipakai mengubah orang jahat? Mangihutkon nasiam, mungkinkah? Mungkin do halak na jahat tumang mampu mengubah halak na jahat? Saya pikir tidak mungkin. Mase isobut hanami sonai, Bapa Inang, di rumah mungkin saja setiap rumah tangga atau ada rumah tangga memiliki anak yang belum berkenan dalam pikiran orang tua. Tapi anak itu bisa merubah. Anak itu bisa kembali, ya, berkenan bagi Tuhan. Karena apa? Karena ibunya menyapa dengan kasih. Amin. Iya, ihaholongi, dibelai. Dia menyapa dengan kasih dan memberi bahasa setiap hari dengan kata seperti ini, "Kamu hari ini pencapaianmu lebih baik dari yang kemarin." Jumpah patar, sonai tong hatani. Jumpah patar, sonai tong hatani. Bukankah ucapan itu, harapan itu menjadi doa bagi anak? Bapa Inang, hita haganupan. Di pasal 3 ini, Habakuk menyempurnakan pemahamannya, doanya, dan boleh kita katakan dia mengalami transformasi. Ya, mengalami transformasi. Dulu doanya penuh keluhan. Kini di pasal 3 ini doanya menerima dan penuh keyakinan. Aha pe na masa, porini rosakanmu pe parjahat, porini ipareong ham pe rumah ni parjahat, tapi Engkau memberkati orang yang Engkau urapi. Ijaga ham, iparmudu-mudu ham do yang diurapi, na mininakanmu. Bapa Inang, hita haganupan. Sehingga apa? Kalau kita pelajari dari pasal 3 ini, bahwa struktur daripada doa Habakuk itu benar-benar ada yang berubah juga dari sebelumnya. Pertama, na ipadasni tentang panandaionni, tentang pengakuanni. Kebaikan Tuhan, kemasyhuran Tuhan, kekagumannya atas perbuatan Tuhan. Ai do na parlobei ipatugahni. Tuhan, Engkau baik. Tuhan, Engkau masyhur. Tuhan, aku kagum. Tuhan, perbuatan-Mu luar biasa. Ai do na parlobei. Baru kembali ke dirinya. Yang kedua, merasakan adong kuasa Tonduy ibagas dirini, dilayakkan, ipatalup, memohon dan menyampaikan isi hati. Bapa Inang, santabi, lang anjai mungkin hita on mangindo bani halak na lang itandai hita. Setuju ya? Kita setuju. Janah na paduahon, ipodahkon hita do hubani anakta sonon. Barang siapa yang memberimu sesuatu, tetapi engkau tidak mengenal dia, jangan terima. Pemberian saja kita tolak dari orang yang tidak kita kenal. Artini adong do ijai dua sisi. Sisi kehidupan. Tidak kita kenal, kita tidak berani meminta. Kalaupun kita diberi, ada apa ini? Dia memberi, aku tidak mengenal dia. Itu khusus untuk anak-anak. Karena zaman sekarang dalam bentuk permen, dalam bentuk mainan, dalam bentuk apa, bisa disisipi yang disebut dengan narkoba. Itu benar, itu nasihat yang benar. Tapi kalau dan secara rohani kita juga begitu. Bagaimana kita mau menerima sukacita pemberian Allah, kita tidak mengenal Allah. Bapa Inang, Habakuk di sini mengubah struktur doanya. Janah mangaku, kalau kita baca dari bait per bait, pondasi dari Habakuk ini memohon adalah kerendahan hati dan iman. Sehingga apa? Khotbah ini juga mengingatkan kita dalam doa. Bukan karena susunan syair yang indah. Juga tidak salah ketika syair, kata-kata itu indah. Tapi bagaimana pondasi orang yang berdoa itu? Apakah doa dalam kerendahan hati dan terucap dalam iman? Tapi tentang mengharap belas kasihan Tuhan, Habakuk tetap lakukan. Holong ma Ham, tunjukkan kasih setiamu. Dan dia tetap berharap Tuhan itu akan datang. Sekalipun di luar daripada pemikirannya, datang untuk memberkati. Tapi Tuhan katakan, datang untuk menghukum dan menghakimi. Tetap do ia mangindo, mangelek. Yang dia bayangkan, Tuhan datang dari Teman, dari Gunung Paran. Jarang sekali kata Teman ini. Keterangan tempat do on, tapi on menunjukkan bahwa ada satu desa atau kota di Edom yang mana ijai ma produksi tambang, tembaga dan besi. Jadi ahli di sana dalam membuat tambang apa, besi dari perbesian. Tapi memang di dalam sejarah yang dipahami Nabi Habakuk, hun kota ai ongga do roh Tuhan mamboan kebijaksanaan, mamboan hatani, roh Tuhan. Roh ma Habakuk, datanglah dari Teman. Datanglah dari Gunung Paran. Pengalaman sejarah bani dolok ai, itu adalah dolok pemberian hukum. Anggo ibasa nasiam bani kitab Ulangan, anggo Ulangan piga Musa do ai? 5 Musa ya? Ya, 5 Musa 33 ayat 2. Dia datang dari Paran, dari antara puluhan ribu orang kudus. Bahwa Allah pernah datang dari Paran, dari antara puluhan ribu orang kudus. Datanglah. Dan sekaligus iman Habakuk berkata, kalau seluruh ciptaan ini adalah ciptaan Allah, dan seluruh ciptaan ini adalah kepunyaan Allah dan tunduk pada Allah. Anggo ibasa hita nongkan mulai ayat 10 ai. Apa dikatakan di sana? Saya mau ringkaskan. Ketika Tuhan datang, bumi penuh dengan pujian. On ma malas ni uhur ai. Inilah juga Misericordias Domini. Igoki Jahowa, igoki idop ni uhur Jahowa ma dunia on. Ketika Tuhan datang, bumi penuh dengan pujian. Ise do na marmalas ni uhur? Halak na niminakanni. Apakah orang fasik bersukacita juga atas kedatangan Tuhan? Tentu tidak. Halani aha? Hitir-hitir, gentar. Dan Habakuk mengatakan, Ketika Allah berdiri, bumi bergoyang. On ma tanda ketundukan ni ciptaan kepada Allah. Pertanyaannya, mase au lang tunduk? Mase au lang tunduk? Dob konsi ai isobutni, ketika Allah melihat berkeliling, bangsa-bangsa terkejut. Melihat Engkau, di ayat 10, gunung-gunung gemetar, matahari, bulan berhenti. Bayangkon ham ma anggo matahari, bulan berhenti, aha ma na terjadi? Golap. Golap. Apa yang terjadi ketika firman tidak ada dalam kehidupan kita? Apa yang terjadi ketika kita ini berjalan dengan hati kita tanpa tuntunan Tuhan? Doding ai. Golap do tong huida ge siang ni ari, anggo lang Jesus. Ya, melihat Engkau gunung-gunung gemetar, matahari, bulan berhenti. Dalam kegeraman Engkau melangkah, Engkau menggasak bangsa-bangsa. Penghukuman kepada bangsa yang jahat. Habakuk sudah mulai menerima itu. Tapi tetap tidak pernah lekang dari hati imannya bahwa Allah itu baik, teramat baik. Naha nini ijai, ayat 13. Bingkat do Ham laho mangurupi bangsamu. Sahali nari. Bingkat do Ham laho mangurupi bangsamu, laho mangurupi na mininakanmu. Artinya apa? Kembali saya katakan, adalah sukacita bagi manusia pribadi yang diurapi Tuhan dalam pertemuan dengan Tuhan. Bapa inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata. Bagaimana dengan orang fasik, pardosa? Ya, jelas ipatugah ijon dalam doa Nabi Habakuk bahwa orang fasik itu akan remuk. Rumahnya reong, bois. Mangidah ai Habakuk tetap mengatakan, ya, ketika hari itu tiba dan datang, ya, lang tarbayangkonsi, sehingga muncul pengakuan, hatiku gemetar, bibirku gemetar, tulang-tulangku. Bani bas malungut, tulang-tulangku imasuki na masik-masik. Iboto nasiam do masik, ini sulit, banyak kelahiran Jakarta nggak tahu masik. Busuk. Tulang-tulangku bercampur dengan hal-hal yang busuk. Atau kalau boleh dibilang, kalau penyakit dia tulang-tulangku ibarat kanker sumsum, stadium, tidak tahu stadium berapa. Begitulah saatnya dalam hari Tuhan itu, penghakiman dan penghukuman itu. Tapi siusihon humbani Habakuk, imannya bernyanyi dalam kegelapan dan dalam ketakutan, dalam kekhawatiran. Ya, sejenis dengan itu. Dia hanya bisa, dia memberi diri, punya tekad menunggu, menunggu dengan tenang kedatangan Tuhan, sekalipun itu kesusahan. Keyakinannya, Tuhan mengurapi, memelihara orang yang diurapi. Amin. Iya. Ai do ase nini Nabi Habakuk, sekalipun ara, aha deba ijon, ara tidak berbuah, anggur tidak berbuah, apalagi dikatakan di situ, ladang tidak menghasilkan, domba, ternak, semua gagal, bahkan hancur dan dihancurkan. Artinya tidak ada makanan, tidak ada kehidupan. Ya. Namun aku akan bersukacita dalam Tuhan. Marolop-olop do ahu ibagas Jahowa, anjaha malas do uhurhu ibagas Naibata ni haluahonku. Tuhan adalah kekuatanku dalam semua keadaan, dalam semua peristiwa itu. Dan Tuhan menjadikan aku kuat. Bahenonni do naheihu songon nahei ni ursa. Boi manangkih hu dolog. Jadi memang luar biasa bahasa Alkitab ini. Kalau di sini dikatakan naheihu, bahenonni do naheihu songon nahei ni ursa. Tapi di sisi lain pemazmur mengatakan, dibuat aku seperti rusa yang rindu aliran sungai. Adong do homa bani kitab para nabi Jesaya, ibahen do ahu bagai burung rajawali. Ase dong do dingaiku kan terbang tinggi bagai rajawali dalam kemuliaannya. Inilah kekayaan itu. Habakuk, ibahenni naheihu songon ursa, nahei ni ursa. Bapa inang, ou nini nasiam. Iya. Jadi nongkan parpudi, itogu do sahalak bapa masuk hu gereja, na manogu inang ai. Pakei do huidah. Karena di dalam setiap pertemuan, sihol do uhurhu melihat bagaimana, ih, luar biasa. Halani penyambut tamu menghantar, lang ipaturut. Lalu saya lihat tadi bapak itu berjalan, kakinya sudah diseret-seret ya, mungkin sudah tua itu bapak itu. Iya. Bahenonni ma. Urupan ni Tuhan ma. Ibagas tonggonta, lang pe tarbahen songon nahei ni ursa ai sesuai dengan umur. Tetapi apa? Lang anjai paturutonni haporsayaon ni halak na galek lambin galek. Tapi miserias. Laki nasiam, aha do? Misericordias Domini. Igoki, idop ni uhur Naibata ma dunia on. Berarti apa? Hari ini Tuhan izinkan bukan hanya dunia, tapi igoki, idop ni uhur Naibata ma uhurmu. Amin. Dalam semua keadaan ya. Selamat buat lansia, besok kita bertemu dengan Paskah lansia. Berangkat nasiam jam 6 ya. Kalau bisa jam 5 lah, biar dapat tempat yang bagus. Iya. Lang pitah dunia on iidopi, igoki, idop ni uhur ni Naibata ma homa rumah tanggamu. Amin. Bukan hanya karena Bapak Inang, saya juga mau katakan, ada pengalaman seorang yang percaya gini katanya, "Kenapa aku berdoa? Aku melihat seakan Tuhan itu lewat, tapi Dia tidak mampir ke rumahku. Kenapa Dia mampir ke rumah orang?" Ai do ase dong doding ai, kan? "Mampirlah dengar doaku, Yesus penebus. Orang lain Kau hampiri. Tapi kenapa dari depanku Engkau jalan terus?" Hata pasu-pasu do, idop ni uhur ni Jahowa manggoki tanoh on, dunia on. Tapi ulang lang dapotan ham. Pangindo ham, idop ni uhur ni Jahowa manggoki uhur, manggoki rumah tangga. Sehingga apa, Bapak Inang? Sehingga ham, saya, kita mampu seperti Habakuk itu mengalami transformasi dengan melihat apa? Aha pe na masa, itu bukan akhir. Kan ai do, matei Tuhan Jesus, tangis do buei na mangidah. Tapi itu bukan akhir. Marjumat Agung, kuria, bahat do na tangis. Tapi pengkhotbah mengatakan, itu bukan akhir. Dia bangkit. Dia bangkit. Kubur itu kosong. Lang porlu be masukan kubur kosong ai. Tapi masuklah Tuhan yang bangkit itu ke hati kita, mengisi, memenuhi, mengubah. Idop ni uhur do inang, bapa. Anggo idah Tuhan in ada perubahan di dalam kehidupan kita. Jadi Habakuk ini selalu menyampaikan hormat pada Tuhan. Jadi yang dia ragukan, ya bukan apatis, tapi dia menerima apa yang mau Tuhan lakukan. Das ma hita bapa inang bani panutup ni ambilan on. Di dalam hidup ini, di dalam hidup kekristenan kita, ada yang harus kita pupuk. Di sini saya, kalau saya melihat wajah-wajah ibu di sini, kalau saya datang berkunjung ke rumahnya, wah, ada ini bunga anggreknya. Ada bunga anggreknya itu, suka dengan anggrek. Anggrek itu nggak tumbuh di tanah, tumbuh di serabut-serabut, tapi selalu punya cara pemiliknya untuk memupuknya. Atap marhite aha pe ibaen. Ia tong halak baen Ajinomoto nini ibaen. Baen gula otik ibaen. Baen on otik ibaen. Baen on otik. Nah, apa ada upaya memupuknya? Demikian juga Bapak Inang kehidupan kita. Ada hal yang harus kita latih, kita pupuk. Apa itu? Harapan untuk masa depan. Pupuk ham harapanmu untuk masa depan. Pondasinya iman. Pondasinya ketaatan. Dan pondasinya kerendahan hati. Tuhan membenci manusia yang congkak. Katanya di dalam kitab Lukas, ambilan partonggoan itu. Tapi memberkati yang berkenan bagi Tuhan. Nah, mangihut Bapak Inang, hari ini Tuhan juga membimbing kita untuk mengerti agar kita memaknai sukacita, malas ni uhur, karena apa, karena siapa, dan bagaimana. Belajar dari Habakuk, sukacita Habakuk bukan tentang keadaan, tapi tentang hubungan dengan Tuhan. Sukacita umat sekarang bukan karena kepemilikan, memiliki rumah mewah, segala sesuatu yang luar biasa, bukan karena kehebatan, memiliki jabatan, memiliki yang lain, tapi kita dituntun sebab kita memberi tangan kita untuk dipegang Tuhan, untuk diarahkan oleh Tuhan. Sukacita kita, malas ni uhurta, ketika kita mampu selalu menata, memperbaiki hubungan dengan Tuhan. Misericordias Domini. On gabe siluah na maharga ma on banta mulak hun gareja. Mulak bersalaman, katakan ke yang lain, Misericordias Domini. Idop ni uhur ni Naibata manggoki dunia on, uhurmu, uhurku, rumah tanggamu, rumah tanggaku. Luar biasa. Sehingga Tuhan menggenapi firman-Nya. Roh ma nasiam hu Bakku, na loja anjaha na boratan, ase Hupasonang nasiam. Sonang ma mulak Bapa Inang. Coba pahami bagaimana kondisi ham sekarang. Ibarat bambu, terkulai kah, patah kah, terjatuh kah? Sonaha kondisi? Bagaimana perasaanmu? Biasa-biasa saja kah? Bagaimana keadaan? Apakah luar biasa, baik-baik saja dan hebat? Ambilan sadari on mangkatahon, tetaplah bersandar pada kekuatan Tuhan. Tetaplah bersandar pada kekuatan Tuhan. Kita imani firman Tuhan, kita bernyanyi, hata-Mu ale Tuhan, ondos ma bai uhurhon. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, ibagas haganupan musim ni pargoluhan nami, totap do Ham hadir. Janah bani sadari on, bani hata na mapansing, podah na maharga, ipaondos bannami, ase haganupan hanami on parsimada bani haporsayaon na toguh, iman yang bekerja atas semua keadaan. Ibagas goluh maragam peristiwa, maragam sipikirhonon, maragam sidompakhonon, tapi lang mabiar hanami, halani riap pakon Ham, janah lang mabiar hanami, halani ihasomani ipasu-pasu Ham do namin inakanMu. Margogoh ma hanami. Bukan keadaan yang mengubah iman kami, tapi iman bertumbuh dalam setiap keadaan. Atap na sonaha pe kondisi pargoluhan nami nuan, ipagolpa Tuhan, ibagas hata na gok holong, totap hanami bersandar, marpangunsandean bani gogoh, bani idop ni uhur ni Tuhan. Malas tumang uhur nami Bapa, bani sadari on, romban hubani goran ni Minggu, Misericordias Domini, idop ni uhurMu manggoki dunia tanoh on, bumi dan seisinya. Bagas uhur nami pe, goki Ham Tuhan. Goki idop uhurMu ma homa rumah tangga nami. Igoki idop ni uhurMu ma homa hajongjongan ni GKPS Depok on, ibagas hasadaonni, ibagas pandiloonni, ibagas laho mandalankon sura-suraMu. Terima kasih Bamu. Bagas sadari on, ondos hu Bamu goluh nami, pasu-pasu Ham hanami ibagas ganupan lahoan nami na romban bani harosuh ni uhurMu. Iboan hanami Tuhan, orang tua nami, na domma matua, na domma galek ibagas angkula, rambon mata, nengel pinggol, ibagas na mahol manlangkah. Hubani orang tua nami, mangarap hanami, goki Ham idop ni uhurMu ibagas uhur ni orang tua nami. Ada yang tidak bisa diubah di dalam tubuh kami, tapi ada yang bisa Tuhan kuatkan, Tuhan sempurnakan di dalam hati dan iman kami. Bapa nami na i surga, atap sonaha pe kondisi ni goluh nami nuan, tongtong hanami Tuhan marpangarapan hu Bamu. Jalo Ham hanami, jalo Ham tonggonami. Ibagas Jesus Kristus sihopkopkan nami. Amen. Roh ma nasiam na patumpuhon galanganta. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah patumpu galangan hita, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 241, Malas do tong uhurhon. Dodingkon hita ayat na paduahon, Malas do tong uhurhon bani Jesus na bujur. Terus hita mandodingkon ayat na patoluhon, Malas do tong uhurhon, ai parrupei ahu tongon. Dodingkon hita use humbani ayat na parlobei, Malas do tong uhurhon bani Jesus na tongtong mangindahi hajolmaon ase Ia paluahkon. Sambil mandoding, jongjong ma hita. Dodinghon hita use bani ayat na paduahon, malas do tong uhurhon bani Jesus na bujur. Malas do tong uhurhon bani Jesus na bujur. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatupu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on, gabe galangan na misbou i lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh nini. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Kuria hinaholongan ni Tuhan, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salam kiri kanan, salam Misericordias Domini. Salom ma banta ganupan, terima kasih, domma mardalan jenges ibadahta, janah paima itorushon hita acaranta, dong dua acara na sihol idalankon hita, na parlobei tongkinnari pemberian tanda kasih hubani hasomanta na baru manjalo pamasu-masuon marhajabuan, dob pos ai holi pangapohon hubani keluarga na itadingkon ni inang Nyonya Sintua M.H. Damanik. Sebelumni terima kasih bani Bapak Praeses pakon ni haganupan pelayan bani sadari on, Tuhan memberkati. Malas uhurta, porini pe sektor Kana, kebaktian Minggu i Sentul, pakon dong partumpuan saresort, tapi buei do hita na roh, malas uhurta. Halani ai idilo hanami ma keluarga na baru, keluarga Kedan Tondang, pakon ni sekretaris jemaat hujon ma. Jadi hubani hita ganup kuria, malas do uhurta, domma mardalan dear pamasu-masuon marhajabuan hubani niombah ni kuria, ai ma Kedan Tondang pakon Indra Mulyati Damanik, bani ari Kamis 19 Maret na salpu i GKPS Sihalpe. Malas do uhurta bani pasu-pasu marhajabuan na dob iondoskon tongah-tongah ni keluarga na baru. Jadi hubani nasiam keluarga na baru, jemaat GKPS Depok, padaskon selamat, Tuhan mamasu-masu nasiam. Ijon ipadas kuria do hata ni Tuhan, songon na ibotoh hita perjalanan rumah tangga adalah perjalanan seperti mengarungi samudra yang luas. Tidak akan ada pernah samudra tanpa ada gelombang. Ada gelombang besar, ada gelombang kecil, tanpa gelombang kapal tidak akan berlayar. Keluarga Kristen adalah keluarga yang akan berjalan di dalam berkat Tuhan. Tapi keluarga Kristen akan bisa berjalan dengan baik ketika nahoda rumah tangga adalah Tuhan sendiri. Dan ketika rumah tangga dipimpin oleh Tuhan, dipimpin oleh firman Tuhan, maka percayalah rumah tangga nasiam akan menjadi rumah tangga yang menjadi rumah tangga yang harmonis, penuh dengan sukacita. Ketika belajar tentang rumah tangga, tidak ada satu pun yang pernah tamat di dalam rumah tangga sampai maut memisahkan. Karena itu ketika ada pergumulan, bacalah firman Tuhan. Ketika ada sesuatu yang perlu dibicarakan, ingatlah janji di hadapan Tuhan. Halani ai, ijon ipadas kuria ma hata ni Tuhan, marhitei Bibel na iondoskon bani nasiam, ase on ma ondolan bani nasiam. Nasiam halani terdaftar i kuria on, otomatis do masuk menjadi anggota kuria GKPS Depok, masuk sektor Jeriko nasiam tene. Holi mengenai sintua, pakon sintua na manjumatangani, pakon samas diakonia, ipadas kana koordinator sektor pe holi. Sonai ma, ase iondoskon hanami ma bani multimedia, ase untuk dokumentasi ni gereja tene. Selamat berdua lah. Sebagai ucapan sekaligus selamat, kita berikan aplaus kepada keluarga yang baru. Tuhan berkati. Jadi, hu lobei ma nasiam, siparugas pakon ni keluarga na baru isalami kuria, dob posi ai masuk hita use laho pangapohon hubani keluarga Nyonya Sintua M.H. Damanik. Kita salami dengan keluarga yang baru, ya.